Nii, esmaspäev ja sai siis üks Audi kaasa võetud maalt siia Tartusse ja lähete siis siia Tartusse remonti ja vaatame ajama ta maha. See õllekraam veetud ja nüüd sai tanklast võetud väike lõuna, nagu ikka XL latte, mida ma olen hakkanud jooma. Kuigi see maksab, aga vähemalt ma naudin seda ja mingi saiake seal 3 €, 7 € läinud nagu naksti. Ja lähme toome siis Pärnust ära 93. Ifil ei olnud aega, lähme toome ise ja ega muud ei olegi, et enam väga kohutav ilm. Ja endal soojend ka veel märga, aga ei ole hullu, et tuleb see mõnus sõitmine vihma, kui mulle meeldib alati sõita. Pärnust tagasi praegu siin Haagel ja selline see 93 on. Mingi imelik kala oli, ei tahtnud tööle minna, starter või midagi, nagu mingi voolu lühis oli või midagi. Kindi ära. Ja ei saanud aru, mis värk on. Arvasin starter, aga toda koputasin, koputamine ei olnud nagu väga tugev ka, sellest ei olnud tolku. Pigem mingi lühis või ma ei tea. Ja ega seal aku ümber, ega seal erinevaid juhtmeid on päris palju. Ja täpselt midagi ei näinud, ei saanud aru ja liigutasin lihtsalt, pean selle aku korralikult kinni panema. Selle originaal aku kinnitus sellele akule, mis sai sellel kunagi ostetud, ei sobinud ja see klemmid ja asjad ma panin nagu kruviga kinni. Et nagu ta hoiab kinni küll, aga pigem ma arvan asin selles, et päevad on vihma sadanud või ma ei tea, mingi väga imelik anomaalia. Nüüd jälle töötab, pole häda midagi. Pean vaatama, mis seda võis põhjustada ja natukene vaatame ja võibolla tekib seda olukorda veel. Aga praegu jälle me viime selle auto ära, et mõtlesin lihtsalt korra veel seda näidata, et täitsa kena aparaat, M-pakett, värgid, särgid, pruun, nahk, sisu. Aga lihtsalt mingid vead, vist mootoril 2 silindrit vist ei töötanud. Läheme viime ära, kell on 6 varsti saamas, et varsti võid kohe ongi 6, et 6:10 ütlesin, jõuan kohale ja siis lähen käin kodus söönd, teen kohvi ja siis lattu. Kolmapäev, lottopäev ja tahtsin näidata teile natukene maagiat. Ei ole veel väga harjunud sellega, aga minu arust on üli lebo. Võtame siis, ma ei tea palju siit näeb. Ja igal juhul Alexela tangi app ja näitab juba ära, kus ma olen Alexela tuglase ja alusta tankimist. Vali tankur. Tankur number 2. Ja põps. 3 minutiga hakka tankima. Üli lebo. Ma ei saa aru, miks ma seda varem väga kasutanud ei ole. See on praegu teine kord, kui ma kasutan. Aga paneme selle sisse ära ja ongi kõik. Liiga lihtne. Muidugi veel lihtsam on Circle K-al. See on nagu üli lebo, et sa lihtsalt sõidad läbi ja numbrimärgi põhine. Seda ma ei ole veel katsetanud, kuna mul ei ole Circle kaarti, aga ma loodan, et teised tanklad võtavad ka selle meetod üle. See oleks nagu tere tulemas 21. sajandis arvas seda, et Ameerikas veel mingi paar aastat tagasi viimane osariik alles lõpetas selle teenus ära, kus inimene tankis teiste autosid ise ja siis olidki seal mingi 60-80-aastased vanamehed, kes olid nagu sassa, ma ei oska enda autot tankida. Nii et minu arust üli äge, et lihtsalt see on natuke veel selline nagu eelkäija, minu arust see Circle K variant on nagu mõnes mõttes kõige parem. Aga kindlasti on tolle ka võibolla mingi probleem, aga minu arust üli lihtne, et tuled püstol sisse minema 21. sajand, et võibolla siin 10 aastat tagasi ei oleks sellist asja saanud teha, kuna siis oleks lihtsalt varastatud ja üle lastud, aga kõik need polditõuksid ja see uuema aja värk, et see on nagu muutnud seda asja nagu teissugusemaks, et enam rohkem tundub, et kõik asi lähebki rohkem selline rendipõhiseks ja keegi midagi enam ei oma ja
et ongi ju see isegi auto istmesoojendused juba rendid nii-öelda maksad, kui tahad istmesoojendust ja väga ulme, aga vaatame, kus elu niimoodi läheb, aga see oli küll mõnus, mugav. Raimar Transport teostab puksiirivedu, kauavedu üle Eesti. Vajadusel võimalik kaubikut ja puksiiri ka rentida. Rohkem infot raimar.ee või Facebooki lehelt Raimar Transport. See tähendab ainult ühte, tüübi kinnitus on heaks kiidetud ja teeme selle õlleveo ära ja siis lähme võtame selle numbri ära ja endiselt ma ei tea, keegi võiks mulle kinkida kui kellegil on nagu igav ja tahate mulle hea tegu teha siis kinkige keegi mulle korralik tööriista kohver see võib olla ka väike see kompaktne, mis ma kaubikusse või puksiiri või kuhugi, sest mul oleks ilgelt vaja ühte aga lähme teeme tööd olen siin täna 4 päev Paide või ja on aeg siis minna Põlva üle vaatama kompaktust ja Vaatame siis, uksed vist lahti ei olegi. Siin taga on tilkimise asjad. Ui, kui palav siin on. Läheb tööle ka või? Nägu paugu pill. Seega. Väga palav. Nii kompaktus omad peaks suht kitsa tulema. Vaatame. Jääma päeale. Päris madal on istumine. Aga ei ole hullu. Ta saab isi. Igaks juuks, kuna ma olen üksid paremat poolt ei näe, siis kontrollin üle, et rattad enam vähem. On päeval väga timm ja see on mingi see klaasiga on ka mingi oma ma pean ta kuidagi niimoodi panema et see ja, nii on parem see üle vaata nii Tasakesi. Lepo! Ma olen ikka tubli. Nii. Salati. Esimene asi on kautan haagise peale pandud, siis see metall stopper ja siis peale sõidu teidi näppi ennem. Kui vähemalt üks ratas on kinnitatud, aga ma teen need asjad ära ja siis lähme Põlva. Päike on nii ära. Pill arvel nagu naksti, kus see numbri märk on. Ja 872 HLM. Minu arust Urmal oli ka HLM, nii et me oleme pemmimehed, HLMid. Aga igal juhul jah, jätab aknad lahti ja läheb viib auto ära, et ma ei teagi, kas ma jätan kontori juurde või viin maja juurde.
mõnes mõttes võiks maja juurde viia, mõnes mõttes kontori juurde. Peab mõtlema. Õudselt kipitab tegelikult juba ülevaatus peale teha, kindlustus ära teha ja saada ta sõitvaks autoks. Aga üks väike põhjus on, miks ma ei taha veel teda nagu sõitvaks autoks teha, on see, et siis sa leiab põhjuseid sellega sõita, siis sa pead kütust ostma ja bensiin on kallis. Aga samas need asjad on vaja ära teha. Ma pean mõtlema, mis ma taga teen. Vaatame. Aga praegu kõik, lähme tagasi Tartu. Kontoris nagu naksti ja paneme siis kliendile, sorry, see on pakkelaud on sassis, aga koorma rihmad teele, 4 tükki lausa. Ja Peetrile siis nimesildiga tegema, et teeme need ära. Siis ma pean trelli kaasa võtma, haagisele vaja. Haagise vaja number külgelaste trell kaasa ja siis peaks praegu kõik olema, nii et teeme need ära, paneme märgi külge. Nii. Tegelikult mul on üks asi veel, vale pool silt siis, kuna kui nii pidi panna, siis läheb katki. Ja siis ma mõtlesin, ma panen siia sildi kleepsu õigemini, kui mul kleepsu nii kui tehakse. Oks võinud teist värvi tegelikult võtta. Kuulete paigi jääli või? Vale pool. Kui selle paned, siis kohe näeb vale pool. Ma arvan, nii on hea. Nii. Ja nüüd panemegi kruvidega selle märgi külge. Noh. Paneme kruvidega siis vähemalt. Tüüpiline neljapäevak. Kindlasti võib olla küsimus, et miks ma seda nii keeruliselt teen. Point on selles, et ma ei tahtnud siia plaati rohkem auke sisse lasta. Muidugi see on suht savi, aga ma ei tahtnud. Ja ma ei võtnud puuri kaas. Aga saab hakkama. Alati saab. Ideaalis oleks hea veel silikoniga panna, aga ei. No, natukene on ebaühtlaselt, aga ei ole hull. Haagis on nüüd võimalik rentida. Mariliisiga tule reede ja Mariliisiga tulime siis siia Kauksi randa ja Mari siis maiustab Mustvee kandist ostetud suitsukala. Rääbis. Oli või? Ja mina võin Narva kalja. Kuni 1,2 promilli on sildi peal. Nüüd ametlikult karskus läinud. Purjus, ma olen purjus. Ja ma ei tea, praegu veel lõket seal ei tee, aga varsti käime just ennem rannas. Ma ei tea, kas ujuma läheb, aga telk on juba püsti seal. Et ootame, kuni see söödik kala ära, siis ma sõin ühe mulle aitab ühest. Aega on edasi läinud ja meil on liha siin grillil. Süt väga ei ole, aga saab ka nii. Ei ole hullu, et niimoodi ta läks ja siin tavaar lihtsalt. Mari muidugi ei tahaks, et seda näiteks, aga hea viinamari ilma seemneteta. On nii või?
matkaa muit Mari vä. Chili. Chili lihtsalt autas hommik, laupäeva hommik ja sõime siis hommikusööki herneid ja kala on ka veel siin topsis. Et ilm on ilus, pidi sadama, aga ei sajagi, nii et tilk on meil sealt juba koos. Päris kehva ilma. Me õnneks me rannas olime, me nägime pilv tuli meie peale. Ja me Mari, et ma tahan äikest ka näha. Siis me olime, siis mõtlesin, ei, nüüd lähme. Muidu me jääme veel vihma kätte ka. Siis ma pidin ikka vetsus käima ja sain ikka kerge vihmasabin, aga õnneks sai midagi hullu. Püha päev ja kell on mingi pool kaks või midagi. Mari ütleb ka tšau. Ja meie siis hakkame mustikaid endale korjama. Et korjame natuke mustikaid, et palju ei korja, aga lihtsalt talveks pudru peale on hea. Et meil on siin kaks sellist, ma ei tea, mingi kilone ja pooleteiskümne kilone. Need üritame täis korjata ja siis on talveks pudru peale piisavalt mustikaid. Ja kooki või kuhugi. Ei midagi hullu, aga see on hea. Tundub, et mustikaid on. Ja hakkame pihta. Korjame mõned mustikad! Nägu mustikaline ja mustikad korjatud. Kaks väikest sämbrit täis nagu naksti. Palju me korjasime mingi? Poolteist tundi kuskil ja pluss söömine. Et isu tuleb ikka täis ka süüa ja nüüd on hää. Mari ära ja mustikad maha! Sellepärast ma nii ääre peale ei tahtnudki või neid panna, et päris kõik kood mustikaid täis. Ajame siis selle kompaktuse lõpuks haagise pealt maha ära, et on tükk aega siin haagisel olnud terve nädala vajatuse. Ja homme läheb ta siis hommikul, ei, lõunaaegu kuskil läheb renti. Pä. Superisti läheb käima. Igal juhul hea sai see puksiir homseks valmis ära tehtud ja nüüd veel siin pühapõhtul lattu paneb siis selle reedese taara kokku, mis jäi sinna randa minemise tõttu tegemata ja Marilis siis tuleb seltsi raamatut lugema vast. Ta on mitu korda mul käinud raamatut lugemas, aga siis tavaliselt tuleb aitab mind või niisama tõllardab ringi. Aga jah. Ja ega ei olegi midagi muud, kui lõpetame siit selle nädala ära. Et, suured tänud teile, kes te kõik kommenteerite, vaatate, ostate trihtpappis.com'ist asju ja tellite nimesilte ja kõike muud. Et, ikka super tänulik teile kõigile ja olge sama mõnusad edasi, nii et näeme juba järgmisel nädalal. Tšau!